Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4 mit dem komischen Tigerkat und dem Manu. Hallo, hallihallöchen. Ich hab aa Tigermuster, also so Tarnmuster hier. Na. Ja, das gleiche Tarnmuster wie du, nur ohne V-Nix. Ah, du. Jetzt hörst auf. Da, was mir du schon wieder schmackfatzest. Eh. Voll fei. Das ist ja. Ja. Ja, das gleiche Muster wie du. Bist denn du? Ah, da bist du. Tatsächlich. Wo bist denn du? Also neben mir. Ups. Ich bin nicht da. Ich bin verschwunden. Oh! Da liegt gleich wieder alles. Hey! Hey! Lenkwinkel 3000. Hey! Wart, geh rein. Wenn's kost. Ja. Oh Gott. Das war scheiße. Das war mehr wie scheiße. Tschüss. Tschüss. Hey, ich hol da noch mal ein wenig Gas von hinten. Ist das in Ordnung? Ja, ja. Last to First Challenge heißt das. Ja, ganz last bin ich nicht, aber Firster möcht ich werden. Förster? Förster. Förster war ein toller Beruf. Alter, was hat denn der für ein Schießel? Das ist ja kein Offroader nicht. Hab ich gesagt, ich hätt ihn im Brezzo auch nehmen können. Ja, da fährt einer einen Porsche. Alter. Schaffi! Mäh. Wow, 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 wow! Mäh. Hallo? Hallo, Spiel? Mäh. Hallo? Boah, leck. Hallo. Hallo. Ja, zurück vorbei, wenn es ist. Ja, ja, ich kann nicht. Was passiert? Ich wurde durch eine magische Kraft umgedreht und bin auf dem Rücken liegen geblieben. Ah, kleiner Marienkäfer. Ja, genau. Ach so, ja, verstehe. Und über den Regenwurm bin ich drüber gefahren, deswegen hat's mir so gebeidelt. Was über? Ein Regenwurm. Also den Regenwurm. Ja. Hey, da liegt einer. Hallo! Mister Smithers! Alter, der Porsche ist fei nicht ohne, du. Ja, aber mit auch nicht, oder wie? Oh, leck. Oh, krieg ich da. Boah. Das war jetzt nicht mehr wie knapp. Hui. Badabum. Aber ist eh wurscht. Verloren ist verloren. Außer wir haben da Buckhusing, aber da geht nichts mehr rein. Buckhusing? Ah, nö. Leider nein. P7. Ja. Leider. Ja, da müssen wir auf die nächste Strecke und da müssen wir gleich wieder von Anfang an voll reinholzen, wa? Auf der Mauer, auf der Lauer sitzt ein kleiner Mann, du. Auf der Mauer, auf der Mauer sitzt der kleine Mann, du. Guck dir den kleinen Mann, du, an, was der Mann, du, sonst noch kann. Bam, bam. Rundkurs, wuh. Wupp, wupp, wupp. Tatsächlich, Porsche 959 fährt da mit. Ja. Ob das so legal ist? Legal? Legal, scheißegal. Okay. Gib Yumi! Gusseiserl. Ja, ja, das nimmst du gern mit, gell? Ja. Oh, der Schneemann ist ja kaputt gegangen. Ja. Oh, schade. Alle hoppa! Alter. Weggesprungen, aber gut gegangen. Manuel, mach Platz. Hey! Frecher Hund. Der Peugeot ist Erster. Gleich nimmer. Hehe. Alle hoppa! Oh, leck. Oh. Aber Gott sei Dank stehen die Reifen zu weit raus. Machen wir jetzt einen Trick 17. Ja. Ich bin niemals schneller wie du. Ja. Das heißt, ich hol Konkurrenz ein wenig auf. Passt. Und du fährst a wenig davor. Ja, passt doch. Ja, du kannst aber auch ganz normal da hinfahren, das kriegen wir schon. Deswegen sag ich, fahr ganz normal da hin, das kriegen wir schon. Es ist, ja, was soll ich sagen? Nix passiert. Es ist eine kritische Situation. Oi! Hoppa. Ja, die hat mich genommen, die hat mich voll aus dem Leben genommen. Ja, ja. Die sind gemeingefährlich. Die unzerstörbare Laterne. Wer kennt's nicht? Ja. So, jetzt Aufholjagd in den letzten Runden, da geht noch was. Wie schaut's denn aus bei dir? Kannst du Konkurrenz halten? Ja. Na ja, dann. Außer ich mach jetzt einen groben Fehler, aber ansonsten nicht. Solang du nicht die Sprünge so verkackst wie ich immer, ist kein Problem. Schaut bis jetzt ganz gut aus. Weil irgendwie hab ich da oben ein Problem mit den Sprüngen da. Oh, leck. Oder mit der Säule. Hab ich auch ein Problem, wobei. Du kannst dich entspannen. Sehr schön. Entspannung. Entspannung ist noch nicht. Entspannung heißt dich überholen, Auern. Haha. Alle hoppa, 10. Locker easy gewungen. Hey, ich bin schon wieder Level 100. Wieder. Alla, das geht ab. Du bist einfach zu gut für das Spiel. Ey, das geht ab. Was, ich bin zu gut für das Spiel? Ha? Ich bin zu gut für das Spiel? Weiß ich nicht. Nö, definitiv nö. Ja, aber schwerer geht's nimmer. Schwerer geht nimmer, ne? Das Einzige, was wir noch tun könnten, ist, dass wir ein paar Punkte unter dem Maximum da fahren für die 800. So wie KI, so mit 790 oder so. Ja, aber aufpasst, die KI auch. Stimmt. Nein, schwerer geht nimmer. Leute, wir können einfach nicht. Ja, es passt aber eh. Wir haben eh oft nur Probleme, siehst du eh bei mir. Ja, ja. Ich hab noch kein Rennen ins Ziel gebracht in der Querfeldein-Serie, ohne dass ich einen Checkpoint verpasst hab. Und ich glaub, es geht weiter. Hausmauer. Alter, jetzt muss ich die KI anschalten. Alter. Ah, Scheiße, ich will das nicht, bitte. Lass mich einfach nur ein bisschen geradeaus springen. Danke. Das war gut. Ja, ich hab ihn geschafft. Da ist vorne so ein Porsche. Da ist ein Porsche, der geht aber unter im Schnee. Springst du schon wieder? Nein. Ah ja, gelernt. Das ist da einer. Ah, das ist kein Porsche, das ist der Lange Rovi. Ah, der Lange Rovi. Schober Franz. Der wer? Der Schober Franz mit Lange Rovi. Kann man das essen? Ein Schober? Alle? Ja, der Schober ist schon ziemlich alt, wahrscheinlich ist er ganz schön zag. Ja, das geht schon. Ein Zakus fährt ja nie einfach im zusammen. Ah! Kommt einer mal drauf gefahren. Hallo, Mandu. Wow, was ist mit dir? Alter! Alter! Sorry, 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 ich kann nix dafür. What the fucking hell you are doing? Ich nicht, KI. Ja, ich hab's eh gesehen. Ah, dir ist aber bewusst, dass wir das noch gewinnen müssen. Ich wollt's nur noch mal in Erinnerung rufen. Ich bin direkt hinter dir. Ja, ja. Nicht, dass du irgendwie einen Blödsinn machst. Oder so einen wie ich. Den Checkpoint verpasst. Ohne Scheiß. Mit Scheiß. Bis jetzt hätten wir's noch. Ja. Seit wann? Wann krieg ich noch? Ich, wenn ich Glick hab, krieg ich auch noch etwas. Okay, mehr kann ich nimmer für di dun. Ich probier alles. Ja, ja. Oh, ich bring es ins Ziel. Ja. Oh, das war jetzt maximales Risiko. Aber is gut gange. Ja, schau, is ja gut gange. Jetzt hammer's gewunne sogar noch. Stell dir mal das vor. Fauli, was tust du denn eigentlich da schon wieder? Sitz. Sitz, Platz, halt, stopp. Ja, der haut schon wieder ab. Der möcht schon wieder Flucht einhauen, weil die Folge vorbei is. Ja, das stimmt. Deswegen fürchtet er sich ein wenig. Gut, aber wie gesagt, Folge zu Ende. Nächstes Mal geht's weiter mit S1 900, deutsche Autos in der Straßenrennszene. Quatsch! Was? Und ja, dann bedanke ich mich bei fürs Zuschauen. Social Media nicht vergessen und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.